lagi di channel Habil 1135 dan kali saya akan bermain Victor ya, Victor. Jika kalian tidak tahu game ini, berarti kalian deso. Berarti kalian wajar lah Victornya. Jika kalian tidak tahu ya, game ini adalah merupakan game yang dikejar seseorang seseorang kerja di universitas lah. Dan kita harus lompat kayak parkour coy. Oke, saya akan kasih tahu cara mainnya. Cuma sedikit suaranya. Kita harus ke dia. Mantap. Lalu kita lompat. Kita lompat sebagai anak parkour ya. Tunduk ke bawah, ke atas kalau mau. Catatan itu yang dulu. Lompat. Yuk, mulai itu. Ini cuma hanya melakukan geser kanan, geser atas, geser bawah ya. Bagikan apa gitu. Apa itu? Hebat saya ini. Aduh. Nah, lalu di bagian sini kita pucuk 1 kali atau 2 kali, 3 kali lah maksimum, lalu lompat. Dan boom. Kalau gini kita harus lompat. Dan di bagian sini orang tidak akan mengejar kita lagi, tapi ada orang lagi yang mengejar kita. Oke, kita lanjutkan ke part 2. Ya, sayangnya ini nggak bisa di download, dibeli. Kita nonton video dulu ya. Oke. Kita nonton video yang bisa. Ini adalah online. Oke, saya sudah nonton video yang mendapatkan 50 perak dan saya akan membeli ini dan memainkan. Oke, di part kedua ini gak ada, pokoknya intinya lari aja. Ulang. Oke, mantap. Oke, 1, 2, 3, 4, cepat, bam, bim, ber. Nyaris banget tadi ya.
mantap. Dan lompat. Oke. Oke, tadi tegang banget dan cing. Mantap. Tegang saya. Oke. Ini beli pas banget doh. Mungkin ini yang terakhir ya, terakhir. Saya sampai 5 part. Oh, tadi ini part berapa? Ini part 3. Saya sampai part kelima aja ya. Oke. Aja cuma 1 bintang ya, sayangnya kita tidak dapat ini. Sudah pasrah. Oke, berarti 1 kali lagi mainnya. Oke. Enggak loncat. Monyet. Mantap. Dan kenapa? Enggak bisa. Setting. Satu, dua, tiga, dan cabut. Oke. Enggak. Usah. Oke. Set. 1, 2, 3 dan ya. Oke, boom, mantap. Mantap. Sip. No. Salah. Belum bisa ya. Oke. Satu lagi.
Dan ya, oke, selamat. Wah. Oke. Oke guys, jumpa sampai kali ini aja dulu. Please like, comment, dan share ke teman-teman lo. Dan siap, bye-bye.